Baengh orn yietc zungv zuangx cien Iu-Mienh mienh muoz-doic yiem gormx naaiv lungh ndiev. Ih hnoi lengc jeiv nyei gapv deix video fungx faaux naaiv bun mienh muoz mbuo lomh nzoih caux jienv mangc oc. Ih zanc mv deix video naaiv se dongh Janx nyei 4 hlaax 21 caux 4 hlaax 27, 2024 wuov ziux daaih. Ih hnoi cingx gapv fungx faaux, mienh muoz mbuo maaih ziangh hoc eix duqv zuqc mangc, eix duqv zuqc muangx aqv. Lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc, caux jienv muangx oc. Nyungc se hnangv nor laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi daaih ih hnoi maaih ziangh hoc nongx nyei liuz, yie se yiem naaiv Tin-Hungh mbuo se daaih ih ndorm mbuo mienh yiem naaiv gorngv wuov japc zaanh hnyangx, se daaih 3 hlaax, ih hnoi 13, se daaih duqv yiem naaiv miuc, aengx tengx ninh douc deix waac cuotv daaih bun naaiv mbuo gorngv wuov ninh fun-faqv naamh nyouz yiem naaiv lungh ndiev baeqc fingx mienh maanh mv gunv yiem haaix norm deic-bung ziouc dingh se tengx ninh mbuo douc deix. Naaiv mbuo haaix dauh eix duqv zuqc muangx se daaih ei jienv Tin-Hungh nyei jauv. Ninh naaiv heuc mbuo gorngv taux naaiv lungh ndiev nyei jauv. Ninh gorngv dorh mbuo daaih mangc lungh ndiev, mv baac yie tengx daaih caux jienv ninh mbuo mingh mangc naaiv lungh ndiev, zimh lungh ndiev nyei jauv se daaih gorngv deix bun mbuo mienh maanh baeqc fingx yietc lungh ndiev nyei jauv. Mienh mbuo gorngv maaih deix gorngv haiz yie zunh daaih mv gaengh gorngv hnangv yienc yaac mv gaengh yienc. Ninh mbuo se Tin-Hungh gorngv, ninh mbuo daaih diem jienv naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv bun mbuo naaiv baamh gen. Ninh nyei jauv ninh gorngv hnangv naaiv. Liuz, zunh hnoi mbuo ziouc dingh lungh ndiev ih hnyangx ninh gorngv taux naaiv norm, naaiv japc zaanh hnyangx, ninh maaih jorm jiex, ninh gorngv hnangv nor oc. Jorm liuz douz njopc aqv, ninh gorngv haaix jiex douz nyei, cuotv douz. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, lungh ndiev douz jiex liuz douz, hnangv yie gorngv nor jiex liuz douz, zunh hnoi wuom, zunh hnoi ndau biomc aqv. Ninh hnangv nor gorngv ninh waac, se douc deix bun mbuo yiem naaiv baamh gen lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, hnangv haaix mbuo yaac oix zuqc fiou mbuo nyei gong-daqv zeqc-buonc nyei jauv. Ninh gorngv mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mienh gorngv loz-hnoi, mienh gorngv Bienh Hungh singx diex, Bienh Gouv singx maac, ih nzunc ninh cuotv daaih, ninh se heuc taux tiuv mbuox daaih ninh gorngv heuc Tin-Hungh hnangv. Mv baac mbuox daaih mbuo nyei Bienh Hungh, mv baac ninh a'zanc naaiv ninh tiuv daaih heuc mbuo liepc miuc. Mv gunv yiem haaix norm deic-bung, liepc miuc naaiv mv baac zoux Tin-Hungh miuc oc. Naaiv ninh njiec mingh goux, ninh gorngv hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, yie gorngv taux bun ninh muangx, ninh se gorngv taux bun mbuo lungh ndiev mienh. Naaiv mbuo gorngv ninh 12 fingx mienh mv dongh hnyouv, yie daaih gorngv wuov zanc mbuo muangx nyei video gorngv cuotv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, oix heuc zuqc dongh hnyouv, oix zuqc gorngv liepc nongx, oix zuqc mbuo nyei dongh zei heh douh nyei jauv mv dungx bungx huaang, mv dungx bungx guangc. Oix zuqc ninh naaiv ninh nzuonx seix daaih oix zuqc goux jienv mbuo hnangv loz-hnoi saeng-zong nzipc zouv nyei jauv hnangv nor. Liuz wuov zuqc hnoi mbuo daaih zuqc liepc norm miuc daaih gorngv goux mbuo mienh maanh baeqc fingx, yienc lungh ndiev ziouc dingh daaih yienc mv zuqc ninh nyei mienh maanh baeqc fingx. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, da'faanh mbuo liepc duqv norm miuc liuz, yie mbuo daaih Tin-Hungh gorngv ninh njiec mingh goux mbuo nyei, daaih mingh gorngv wuov mbuo buov hung. Yiem haaix mbuo yaac a'zanc naaiv mbuo maiv mienh gorngv hnangv loz-hnoi mbuo a'zanc naaiv ninh mbuo tiuv aqv. Lungh ndiev yaac goiv yienc daaih oix zuqc heuc mbuo liepc norm miuc, liepc daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz saeng-zong nzipc zouv. Ninh gorngv mv gunv m'sieqv m'jangc. Wuov zanc loz-hnoi mienh gorngv m'sieqv dorn mv kuv gaatv zeiv yaac mv kuv faaux ziec-dorngh. A'zanc naaiv mbuo mv zuqc maaih faaux ziec-dorngh aqv. Faaux miuc m'sieqv dorn bieqc duqv miuc nzengc, m'sieqv dorn zoux gorn yaac zoux duqv, nanv gorn yaac nanv duqv hnangv nor. Gaatv zeiv yaac gaatv duqv, zoux mienv yaac zoux duqv hnangv nor oc. Se gorngv deix bun mbuo naaiv lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, zuqc ei jienv ninh mbuo cien-cingx m'daaih buv youc mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Yienc lungh ndiev ziouc dingh nyei jauv. Gorngv daaih yienc lungh ndiev naaiv se ndau mbaang ndau mbienv nyei jauv aqv. Ninh daaih maaih norm hnoi ninh daaih mbienv naaiv lorqc, mbuo hnangv nor. A'zanc naaiv gorngv taux mbuo heuc mbuo fiou fim fiou gong-daqv, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung ziouc dingh ninh ei ninh nyei waac nyei jauv. Ninh oix heuc mbuo fiou fim fiou nongx gong-daqv zeqc-buonc, fiou daaih puoqc mbuo dorn-jueiv, puoqc mbuo fun-faqv, puoqc fun puoqc faqv. Ninh nyei jauv ninh hnangv nor gorngv. Se daaih tengx ninh douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh oix zuqc gorngv wuov ei jienv ninh mbuo lungh zaangc, ninh mbuo daaih njoux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Daaih gorngv haaix dauh maaih gong-daqv zeqc-buonc naaiv puoqc mbuo mienh maanh baeqc, puoqc mbuo nyei dorn-jueiv hnangv nor. Ninh nyei jauv ninh gorngv daaih hnangv naaic. M'daaih oix heuc mbuo liepc, gorngv wuov liepc saeng-zong nyei jauv, caux mbuo mv dungx guangc mbuo nyei dongh zei heh douh jauv. Aa, caux mbuo oix zuqc gorngv wuov fiou fim gong-daqv nyei jauv naaic hnangv nor, oix zuqc fiou nongx, za'gengh fiou nongx nyei oc. Naaiv lungh ndiev yienc aqv, hnangv nor ninh gorngv. Heuc nongx ninh nzunc hnoi mbuo aengx gorngv mv fiou gong-daqv, aengx gorngv daaih nduov mienh, gorngv daaih waaic gong-daqv zeiz buonc nyei jauv naaic, ninh mbuo maaih zuiz nyei jauv gorngv daaih bun mbuo, nziang zuiz-nimc nyei jauv bun mbuo. Ninh gorngv hnangv nor. Liuz aeqv, caux dongh gorngv doqc nyei mienh, ih ndorm naaiv, ninh mbuo dorh wuov ndau wuov gingx daaih ziux jienv mingh. Ninh gorngv hnangv nor, ninh gorngv daaih lauh deix lorqc. Mv baac yie mv gaengh gorngv. Ih ndorm ninh daaih heuc yie tengx ninh douc deix bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh mbuo dorh norm cing zing gingx naaic ziux jienv mingh liuz aengx zuqc haaix dauh wuonc qiex, mbuo gorngv mv fiou gong-daqv ni, wuonc qiex aiv ni, ninh haih bieqc ninh mbuo norm gingx aqv. Norm gingx naaic cortv nyei. Mv gunv meih yiem ndau ndeic, mv gunv meih yiem ndau cie, mv gunv meih yiem ndau jauv, mv gunv meih souv jienv ndau, ninh haih mingh aqv. Ninh haih mv hiuv duqv mienh nyei. Ninh gorngv hnangv nor oc. Norm lungh ndiev naaiv hnangv nor, ninh yienc daaih hnangv naaiv, se daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, dauh dauh oix zuqc fiou nongx gong-daqv zeiz buonc, ninh daaih haih njoux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Liuz waac dauh yie gorngv deix jienv naaiv liuz gorngv taux miuc nyei jauv. Mbuo haiz liuz gorngv miuc nyei jauv yie mbuo naaiv deic-bung, mv gaengh liepc duqv maaih miuc. Mbuo biuv ziuh deic-bung dauh dauh janx-taiv janx-laauv mbuo liepc duqv miuc dauh. Mv baac mbuo liepc daaih an jienv, mbuo gong-daqv yaac maaih nongx, zeiz buonc yaac maaih, Tin-Hungh yaac njiec mingh goux jienv mbuo, mbuo nyei miuc. Mbuo yiem naaiv mingh mbuo maaih norm Tin-Hungh miuc, mbuo yaac mv zuqc faaux ziex dorngh. M'sieqv dorn buov hung yaac daaih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx, goux duqv mbuo laangz zong aqv. Hnangv nor, nyei jauv hnangv naaic yie se douc deix daaih bun mbuo. Mbuo dorh janx-taiv deic-bung zuov deix mbuo liepc duqv daaih liuz, yie dorh mienh nzuonx mangc mbuo nyei miuc, mingh taux mingh gorngv houc mbuo, dorh jienv hungh louh saaiv nzuonx bun mbuo hnangv nor oc. Tin-Hungh buv youc mbuo nyei hungh louh saaiv hnangv nor. Yie se douc deix waac gorngv jienv naaiv. Yie se tengx ninh Tin-Hungh mbuo ih ndorm nyei waac gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx yiem naaiv mingh. Mbuo gorngv lungh ndiev jorm nyei jauv naaiv gengh jorm haic bun mbuo. Mv gorngv yiem naaiv Meiv Guoqv, mv gorngv mbuo yiem Janx-Taiv deic-bung, haih jiex douz. Yie gorngv jiex douz wuom haih, haih nqaai. Ninh mbuo lungh zaangc njiec taux koiv-doqc lungh ndiev mingh naaiv ninh mbuo nyei gorngv wuov koiv naaiv mv baac haih nqaai, nqaai daaih buatc ndau sai-ziou naaic benx sai-ziou mbopv hnangv nor, mbopv baeqc nyei. Yie se gorngv deix bun mbuo hnangv naaiv. Yie duqv buatc nyei jauv, Tin-Hungh dorh mbuo mingh nyei jauv caux kuv fing mbuo. Yie mbuo mingh haaix daaih buo jauv mienh, yie mbuo se gorngv buo laanh mienh hnangv nor. Njiec taux mbuo deic-bung, yie mbuo yietc norm dorngx yaac zuqc mingh nyei oc. Zanc yie se tengx ninh mbuo douc waac nyei jauv hnangv nor. Gorngv in-lienh nyei jauv, haaix norm hnoi ninh gorngv heuc yie zorqv cuotv, yie zorqv cuotv bun mbuo lungh ndiev mienh mangc. Mv zeiz ga'la'guaih gorngv daaih bun mbuo lungh ndiev nduov mbuo mienh maanh baeqc fingx, nduov mienh naaiv haih mienh ninh Tin-Hungh daaih nziang jienv nyei waac nyei jauv hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv mbuo ganh dorh mingh nziang longc waac dauh. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh haiz liuz, gorngv yie nyei naaiv Meiv Guoqv nyei deic-bung miuc nyei jauv yie, ninh mbuo haih zoux duqv daaih bie yie haih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv nor. Yie naaiv se daaih zoux duqv norm faix nyei daaih yiem jienv naaiv nyei mbaengx yortc naaiv, yiem jienv nyei kaav mbaengx biauv-nqaang. Se daaih buov jienv hung yiem jienv naaiv goux jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung ziouc dingh lungh ndiev, zuov taux ei jienv Tin-Hungh mbuo oix zuqc dauh dauh fiou fim gong-daqv. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo yienc lungh ndiev, yienc liuz lungh ndiev, ninh nyei nzangv ninh daaih gorngv zepv nzoih. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh ninh yietv guinh lungh ndiev, mbuo mienh maanh baeqc fingx nzuonx nzoih yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Ninh nyei jauv ninh gorngv hnangv nor. Yie se douc tengx ninh douc deix jienv naaiv aengx bun taux mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mbuo haiz liuz mbuo gorngv mbuo mv haiz gorngv hnangv, mv haiz yienc lungh ndiev, mv haiz yienc taux mbeix mbuo, mbuo mv zuqc nzauh oc. M'diuc jauv yie mbuo buatc nongx nyei, yie mbuo daaih zunh daaih bun mbuo. Hnangv naaiv lungh ndiev nyei jauv, gorngv ndau mbaang yaac za'gengh mbaang, gorngv lungh jorm yaac za'gengh jorm. Mienh gorngv yienc lungh ndiev za'gengh yienc bun mbuo oc. Ndau mienh hnoi nyei hnoi mienh gorngv Janx gorngv, Janx gaux, Janx gaux mv baac mv ndongc yie mbuo lungh zaangc zunh waac daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Janx gorngv lungh ndiev lungh hmuangx, yie gorngv aengx mbuox mbuo mienh maanh baeqc fingx maiv gaengh hmuangx. Taux hmuangx nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Yie se gorngv bun mbuo, ih hnoi maaih mienh gorngv baac daaih diem ga'naaiv, diem nqaetv, diem nyunc horngh. Yie gorngv mbuox ninh mbuo maaih mienh korv daaih naaic yie, yie gorngv maiv gaengh hmuangx, maiv gaengh taux ninh ziangh hoc. Se daaih hmuangx aqv hmuangx nyei, lungh gaengh, naaiv mv gaengh taux wuov mba'hnoi forqv deix hnangv. Yie se nyei waac mba'hnoi norm hnyangx-ndiev, Mv baac yie duqv gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mbuo haiz wuov norm video yie gorngv taux hnangv nor, buatc mba'hnoi forqv deix, janx gorngv lungh ndiev mba'hnoi hmuangx nor, naaic laaix mba'hnoi forqv naaic hnangv, hnangv nor oc. Yiem lungh mv gaengh hmuangx, hmuangx nyei ziangh hoc hmuangx nyei, hmuangx siec hnoi siec muonz. Yie gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx hnangv naaiv, yie duqv buatc nongx nyei jauv yie daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Weic zuqc hnangv nor mbuo daaih gorngv lungh zaangc bun mbuo, mienh gorngv mbiuv ziangx mbuo daaih tengx ninh mbuo douc waac dorh mbuo mingh lungh ndiev gormx, youh gormx lungh ndiev mangc maanh baeqc fingx, weic zuqc zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx oix zuqc ei jienv mbuo gorngv wuov mbuo lungh zaangc daaih buv youc mbuo, daaih ziux gunv ziux goux ninh mienh maanh, ziux gunv ziux goux ninh baeqc fingx, goux ninh fun-faqv naamh nyouz. Mbuo naaiv benx fun-faqv, yie se gorngv daaih bun mbuo 12 fingx nyei fun-faqv naamh nyouz, dauh dauh haiz liuz, dauh dauh ei jienv Tin-Hungh, ninh daaih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Zanc ninh nzuonx yaangh daaih goux mbuo mienh maanh baeqc fingx aqv. Meih mbuo se dauh dauh oix zuqc longc gong-daqv, dauh dauh oix zuqc fiou fim hnangv nor. Waac dauh mbuo mv dungx hnangv yie gorngv nor, zien waac mbuo dorh daaih douc hnangv, jaav waac mbuo mv dungx dorh daaih gorngv. Se daaih gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dorh mingh nziang longc. Waac dauh ih ndorm yie gorngv nzengc njiec naaiv, buang gitv yietc zungv mienh maanh baeqc fingx, mv gunv yiem njiec norm deic-bung, daaih hlo fiuv faix, dauh dauh bun mbuo baengh orn nyei naaiv mingh maaih ninh, mienh gorngv Tin-Hungh fingx-soqv, mienh kuv fing nyei njang-fing njang-doz zih-soqv ziux nzoih mbuo mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh bun mbuo baengh orn, yienc lungh ndiev yienc mv zuqc ninh mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh maaih norm Tin-Hungh mingh gunv nzoih goux nzoih, mv gunv yiem haaix norm deic-bung. Gorngv deix hnangv naaiv, yie se waac dauh ih ndorm gorngv nzengc njiec naaiv, buang gitv yietc zungv oc. Mienh maanh baeqc fingx dauh dauh baengh orn, maaih ninh tin-fingx deic-soqv ziux nzoih meih mbuo dauh dauh nor aqv. Jiex naaiv daaih yie se maaih ziangh hoc nongx nyei ih ndorm, yie se gorngv deix waac jienv naaiv bun naaiv lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Gorngv norm video naaiv se gorngv taux ninh mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv, gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. Gorngv taux nyei hnoi mbuo mienh naaiv, mbuo nyei faah hlaax, mbuo nyei faah hlaax dongh wuov 12 hnoi, 12 wuov hnoi nor ninh mbuo bun naaiv mv dauh Indian naaiv njiec daaih mbuo naaiv baamh gen, njiec mbuo naaiv baamh gen daaih liuz, liuz nor haih zoux bun mbuo maaih baengc yiem naaiv mbuo naaiv baamh gen ga'ndiev. Mbuo naaiv ninh gorngv hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv buangh taux mbuo mienh maanh baeqc fingx liuz, oix zuqc cin-maanc, oix zuqc fiou nongx gong-daqv zeic buonc nyei jauv, mv gunv yiem haaix norm deic-bung. Naaiv lungh ndiev ninh goiv yienc nyei ziouc dingh ninh mbuo daaih bun dauh Indian njiec naaiv mbuo naaiv baamh gen mbuo, mbuo America heuc Indian, Janx-Taiv naaiv heuc ยักษ์ hnangv nor gorngv. Yie se gorngv deix wuov zanc mv baac yie se duqv buatc naaiv dongh haaix norm hnyangx beiv liuz yie duqv mbuo caux jienv Tin-Hungh mbuo, ninh mbuo heuc lom dauh ga'naaiv naaic ninh siepv nyei, lom norm mbaengx-kuotv, tiux jiex norm mbaengx-kuotv wuov. Liuz wuov zanc ninh bun njiec daaih dongh mbuo faah hlaax 12 wuov norm hnoi oc, bun njiec mbuo naaiv baamh gen daaih. Liuz mv baac njiec daaih liuz ninh gorngv, yie se duqv ninh waac, ninh gorngv heuc mbuo zunh daaih bun mienh maanh baeqc fingx dauh dauh hiuv, mv zeiz gorngv daaih haeqv mienh maanh baeqc fingx. Se duqv buatc mbuo duqv taux, duqv caux ninh mbuo mingh, ninh mbuo heuc mbuo zunh duqv, mbuo daaih tengx ninh mbuo douc waac nyei mienh, daaih tengx ninh mbuo zienh singx douc daaih bun mbuo naaiv baamh gen dauh dauh oix zuqc hiuv. Liuz mienh gorngv mbuo Tin-Hungh nzuonx yaangh loz-hnoi Bienh Hungh, Bienh Gouv Hungh, a'zanc ninh cuotv daaih ninh se heuc Tin-Hungh, ninh nzuonx mv baan yaangh naaiv. Zunh daaih loc zunh daaih bun mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv nyei liuz. Gorngv taux naaiv ninh mbuo yienc lungh ndiev, naaiv lungh zaangc, ninh mbuo yienc naaiv caux feix koiv luangh hungh, yienc naaiv ndau beih, gu'nguaaic lungh zaangc, yienc naaiv lungh ndiev ziouc dingh. Naaiv se daaih gorngv jienv naaiv liuz mbuo naaiv Indian, mv daaih Indian naaiv njiec naaiv mbuo naaiv baamh gen, njiec mbuo naaiv baamh gen daaih liuz aqv, nzunc hnoi ninh haih nyanc mienh maanh baeqc fingx benx zoux wuonh baengc nyei jauv. Ninh gorngv hnangv nor naaiv se daaih, ninh mbuo bun njiec nyei jauv nyei hnoi, mbuo 12 norm hnoi yie ninh mbuo bun njiec daaih lorqc, njiec daaih mv baac bun doh yaangc hnangv gorngv hnangv beiv dauh hnangv, hnangv naaic nor, ninh mbuo bun njiec daaih bun mbuo, daaih duqv yie zorqv lomh wuov dauh ga'naaiv aqv. Yie se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv baac haaix norm hnoi yie zorqv daaih ziux daaih cuotv Facebook bun mienh maanh baeqc fingx buatc liuz, meih mbuo mv dungx dorh daaih aeqv, orx aamx cuotv mbuo nyei mbopv, mv dungx dorh daaih an mbuo nyei phone. Mangc yie naaiv Facebook, mangc yie dauh fin-jiex naaiv yie bungx cuotv naaiv liuz nor, mbuo duqv mangc nyei, mv dungx dorh mingh aamx cuotv. Ninh gorngv hnangv nor. Aav, aamx cuotv zuqc nyungc, mv bun mbuo aamx zuqc nyungc gorngv hnangv. Aav, mbuo gorngv mbuo mv buatc doh yaangc nor mbuo mv hiuv. Aav, se naaiv mbuo yienc lungh ndiev nyei jauv, ninh mbuo bun daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh buatc liuz. Aav, mbuo se dorh mingh gorngv dauh dauh duqv buatc yiem naaiv Facebook nor hnangv. Aav, mbuo mv dungx dorh mingh aamx hnangv yie gorngv nor. Aav, ninh waac ninh gorngv hnangv nor, gorngv mbuo aamx nor, haaix nyanc mbuo deic-bung lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx nyei jauv ninh hnangv naaic. Aav, ninh mbuo bun naaic se bun gorngv ninh nyei doh hnangv, ninh mou ninh aengv zeiv njiec daaih bun mbuo nor maah. Hnangv nor haih se daaih gorngv bun mbuo bieqc hnyouv. Aav, ninh nyei win-yaan, ninh nyei winh, ninh nyei mbuox, ninh nyei wuonh mbaeqv se daaih bun njiec daaih hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv. Aav, taux ziangh hoc ninh gorngv bun cuotv aqv nor, yie ziouc zorqv cuotv daaih bun naaiv cuotv Facebook bun mbuo mangc oc. Mienh maanh baeqc fingx nyei naaiv lungh ndiev. Yie se gorngv hnangv naaiv, weic zuqc mbuo tengx ninh mbuo douc waac, maaih nyungc ninh mbuo yaac zuqc bun njiec bun mbuo, mbuo daaih dorh cuotv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv hiuv hnangv nor. Weic zuqc hnangv nor ninh mbuo daaih gorngv dorh yie daaih tengx ninh mbuo douc waac, gan ninh mbuo zienh singx douc waac bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Hnangv nor liuz nor mbuo buatc liuz hnangv yie gorngv nor, mbuo mv dungx dorh daaih gorngv, o, yie buatc naaiv yie aengx aamx cuotv nyei Facebook an jienv mangc liuz mbuo mv duqv aqv, mv dungx aamx. Aamx haih zoux daaih bun meih mbuo hnangv nor. Hnangv yie gorngv waac mbuo mv buatc doh jing, mv buatc zien nyei jauv. Se yie se duqv gorngv haiz ninh gorngv oix zuqc bun cuotv naaiv, yie bun ninh cuotv daaih bun mbuo mangc hnangv nor. Ziux deix cuotv daaih Facebook bun mbuo mangc hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv lungh ndiev ziouc dingh yienc lungh ndiev. Yienc lungh ndiev nyei jauv taux naaiv 2028 hnyangx naaiv ninh daaih yienc jienv daaih aqv oc. Lungh ndiev baengc zingh jauv yaac mv siou, baengc zingh jauv zinh maaih gauh camv jienv faaux oc. Yie gorngv taux yienc lungh ndiev nyei jauv bun mbuo, mbuo ganh maiv buatc lungh ndiev. Ih hnoi mbuo gorngv ih hnoi buatc njang, njang hnoi mbuo yaac mangc mv buatc njang hnoi sic. Yietc hlaax nyieqc mbuo zungv mangc mv buatc wuov norm hlaax benx nyungc mbuo yaac mv hiuv. Yie naaiv hiuv nongx, yie daaih zunh daaih bun mbuo lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Lungh ndiev haaix norm hnyangx benx nyungc yie hiuv nyei. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, meih mbuo zuqc weic zuqc mv hiuv. Ih hnyangx gec hnangv naaiv, diex hnyangx gec haaix nyungc mbuo yaac mv hiuv. Yie se gorngv hnangv naaiv bun mbuo, mbuo mienh maanh baeqc fingx mv gunv ninh nyei mienh maanh mv gorngv yiem njiec haaix ndau haaix norm deic-bung, ninh se daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh ei jienv ninh. Hnangv nor liuz, mbuo daaih gorngv ninh nzuonx daaih goux mbuo yaangh gen, goux mbuo yaangh mienh. Ninh yiem gen, ninh mbuo yiem gu'nguaaic tin-dorngh, mv baac ninh mbuo njiec daaih yiem gu'nguaaic lungh zaangc njiec daaih goux mbuo naaiv ga'ndiev mienh maanh baeqc fingx. Mbuo daaih ei jienv ninh, ninh daaih goux duqv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Yie se daaih gorngv hnangv naaiv. Beiv koiv luangh hungh naaiv ninh mbuo yienc ndau-ndiev, yienc ndau-beih naaiv yiem naaiv mingh. Gorngv hnangv lungh jorm, naaiv gu'nguaaic lungh zaangc zoux jorm bun mbuo. Nyei hnoi yie gorngv taux mbuo gorngv lungh ndiev hmuangx, hmuangx nyei oc. Taux naaiv 14 ndorm ndorm yie aengx gorngv taux yienc lungh ndiev. Mbuo mienh nyei 14 ndorm naaiv, ninh aengx gorngv taux, ninh aengx dorh yie mingh mangc taux naaiv lungh ndiev ziouc dingh nyei jauv. Yienc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, lungh ndiev naaiv jorm nyei jauv jorm haic oc. Ih hnyangx naaiv mbuo mv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, duih mbiungc yaac mv doix, gorngv hnangv duih yietc hnoi dorngx 10 hnoi, hlorngx yietc hnoi dorngx hlorngx 10 hnoi, hlorngx 10 hnoi naaiv dorngx hlorngx yietc hlaax nyieqc oc. Nyei jauv Tin-Hungh gorngv hnangv naaiv. Yie se douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh haiz liuz, hnangv mbuo gorngv fiou jienv gong-daqv mbuo duqv bieqc mba'hnoi lunx, duqv bieqc nyei. Weic zuqc bieqc mba'hnoi lunx mv baac ninh naaiv mba'hnoi gox caux mba'hnoi lunx. Mba'hnoi gox naaiv se aengx ziux jienv mbuo nyei. Mbuo daaih duqv bieqc mba'hnoi lunx nyei oc, benx Tin-Hungh nyei fun-faqv. Mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, lungh ndiev, yie mbuo gorngv hnangv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor, weic zuqc Tin-Hungh zoux njiec daaih heuc yie zuqc zoux maaih hlaax maaih mba'hnoi. Hnangv nor naaic weic ninh goux jienv mba'hnoi caux hlaax, ziux caux jienv hleix, baac kuv fing naaiv ziux jienv mbuo yietc zungv ninh 12 fingx mienh. Mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, hnangv nor yie zunh daaih bun mbuo, oix zuqc gorngv fiou fim gong-daqv, oix zuqc longc nongx mbuo gong-daqv zeqc buonc nyei jauv. Meih mbuo gorngv maaih deix gorngv mv buatc yienc lungh ndiev, mbuo ganh mangc naaiv สังเกต lungh ndiev. Yie duqv buatc nongx nyei liuz yie daaih zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Hnangv nor loz-hnoi ninh mbuo daaih zorqv mbuo daaih heuc daaih tengx ninh mbuo mbiqv, tengx ninh mbuo douc waac. Zanc ninh mbuo dorh daaih caux jienv mienh gorngv yangh gormx lungh ndiev, maanc maanc baeqc fingx. Hnangv nor yie naaiv mingh, naaiv yie buatc naaiv lungh zaangc, naaiv borqc naaiv nzangh nzangh nyei buatc lungh zaangc naaiv gu'nguaaic ninh mbuo mouh pangh gu'nguaaic. Yie aengx zunh daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Mv gunv gorngv buatc lungh jieqv mbuo zuqc nzuonx biauv, mv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, Yie daaih loz-hnoi mv baac yie daaih gorngv duqv, mv baac a'zanc naaiv yietc hnoi naaiv 14 ndorm liuz gorngv taux bun mbuo mienh heuc zuqc aengx zunh bun mbuo maaih deix mienh gox mienh haih la'kuqv. Mbuo buatc lungh jieqv mbuo zuqc nzuonx biauv, mbuo mv haih yiem mbuo nyei ndeic nyei jauv. Hnangv nor mbuo naaiv lungh zaangc ninh mbuo yietc lungh ndiev nyei jauv naaiv bungx domh borqc njiec naaiv naaic, dongh deix mouh pangh deix yunh njiec naaic, mouh, ninh mbuo yunh njiec naaic naaiv gengh hlo haic nyei. Yie gorngv deix jienv naaiv bun mbuo hnangv nor naaic mbuo yiem mbuo liangx-liuh mv baac yiem mv jienv, mbuo daaih cingx maaih zuqc nzuonx biauv. Nzuonx biauv caux nyungc, nzuonx biauv mbuo maaih buov hung nyei dorngx, ninh daaih haih goux duqv mbuo maaih Tin-Hungh njiec mingh zipv mbuo nyei hungh in. Hnangv nor benx ninh fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor mbuo daaih zuqc ninh mbuo daaih njoux duqv mbuo. Liuz yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo hnangv nor daaih gorngv lungh jieqv mbuo zuqc nzuonx biauv. Yiem naaiv mingh naaiv bungx yietc norm, duih yietc norm gorngv duih mbiungc yaac daaih duih hlo jiex, bungx borqc yaac daaih bungx hlo jiex. Ninh gorngv hnangv nor. Yietc lungh ndiev sorn mienh maanh baeqc fingx aqv. A'zanc naaiv ninh mbuo aengx gorngv zunh daaih bun mbuo. Ninh mbuo mv gunv mbuo mienh maanh baeqc fingx, yaac norm deic-bung ninh daaih heuc zunh daaih fiou nongx gong-daqv zeqc buonc, ei jienv ninh, ninh daaih goux mbuo. Goux mbuo yietc zungv mienh maanh, mv zeiz gorngv goux njiec ninh njiec naaiv Meiv Guoqv deic-bung, ninh goux naaiv Meiv Guoqv naaiv mv zeiz oc. Yiem mbuo nyei biuv ziuh deic-bung haaix ndau ninh heuc yie zunh tong lungh ndiev, weic zuqc nyei waac mingh tong haaix ndau ninh mbuo daaih zuqc goux taux haaix ndau ninh mbuo ei duqv ninh, ninh daaih benx ninh mienh maanh baeqc fingx. Ninh hnangv nor, ninh nyei waac ninh se daaih heuc yie tengx ninh douc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh hiuv, mv gorngv yiem njiec Janx-Laauv deic-bung, Janx-Taiv deic-bung, Janx-Zei deic-bung, Baac Guoqv deic-bung, yietc zungv wuov Zong Guoqv deic-bung haaix ndau yaac fih hnangv. Ninh se naaiv Meiv Guoqv deic-bung, ninh nyei waac ninh se daaih heuc douc daaih hnangv naaiv bun jienv mbuo fun-faqv naamh nyouz liuz, oix zuqc ei jienv ninh, liuz ninh daaih haih gorngv, haih goux duqv mbuo mienh maanh weic zuqc ninh mbuo yietc lungh ndiev ninh cuotv mv baan seix. Loz-hnoi ninh yaac goux mv taux mbuo, a'zanc hoic mbuo fun-faqv naamh nyouz m'daaih doh naanc. Ninh gorngv hnangv nor, a'zanc mbuo, maaih mbuo gorngv a'zanc mbuo biaux njiec mungv, yiem njiec mungv, a'zanc maaih janx aengx biaux faaux gemh hlang caux mbuo mienh yiem gemh hlang yaac maaih aqv. Hnangv nor ninh gorngv nyei jauv, se daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx se domh nzoih duqv hiuv. Ninh nyei jauv hnangv nor, loz-hnoi janx mv faaux gemh hlang, janx yiem dongc duang. Mbuo a'zanc mbuo yiem gemh hlang biaux njiec dongc duang yiem, janx faaux gemh zuang caux mbuo mienh fih hnangv yiem, maaih zorpc nzoih yiem hnangv nor oc. Se gorngv bun mbuo ganh dorh mingh hnamv ninh nyei jauv. Lungh mienh gorngv Tin-Hungh nzuonx yaangh ninh tengx hec ninh zunh daaih bun ninh fun-faqv naamh nyouz. Hnangv nor liuz a'zanc naaiv aengx gorngv taux lungh ndiev yienc nyei jauv, baengc zingh jauv hnangv haaix ninh yaac daaih camv faaux nyei jauv mv maaih siou. Weic zuqc ninh mbuo gorngv maiv yienc lungh ndiev ziouh dingh maanc maanh baeqc fingx. Hnangv nor ninh daaih heuc mbuo zuqc fiou nongx mbuo gong-daqv, fiou nongx mbuo zeqc buonc. Hnangv nor yie se gorngv bun mbuo, da'yietv gorqv mbuo cin-maanc gorngv waac zuqc gorngv zien waac daaih gorngv daaih bun mbuo mienh maanh mv gunv haaix dauh zunh waac nyei jauv, oix zuqc zunh nongx zunh zien nyei jauv bun mbuo mienh maanh, mv zeiz gorngv nduov mbuo mienh maanh baeqc fingx. Ninh nyei waac ninh gorngv hnangv nor. Yie mbuo nyei waac naaiv ninh mbuo daaih nziang jienv daaih duqv gorngv nyei jauv, ninh heuc yie gorngv yie duqv gorngv hnangv. Yie se gorngv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv liuz. Naaiv baengc zingh jauv hnangv jiex gorngv nor, naaiv baengc zingh jauv ninh mbuo daaih maiv siou oc. Mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Hnangv haaix mbuo yaac oix zuqc gorngv wuov, oix zuqc gorngv simv jienv, oix zuqc buang nzuih baengx nyei jauv. Ninh gorngv hnangv nor. Da'yietv mbuo buatc maaih norm yienx caux jienv gan jienv mbuo nyei sin, mv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, maaih norm yienx tengx duqv mbuo camv nyei. Ninh se daaih gorngv hnangv naaiv weic zuqc mienh gorngv Tin-Hungh yienx, mienh gorngv luh guon yienx. Mbuo benx loz-hnoi mbuo maiv gorngv luh guon dorn, mbuo mv maaih luh guon yienx. Mv nzunc mbuo maaih luh guon yienx, maaih luh guon dorn. Hnangv nor mbuo daaih zaangc jienv mbuo luh guon mienv mingh hnangv nor. Se daaih a'zanc naaiv mbuo gorngv faaux ziec-dorngh. Loz-hnoi mbuo gorngv maaih mbuo deic-bung oix zuqc maaih ziec-dorngh. A'zanc mbuo mv gunv aqv, mienh gorngv ziec-dorngh. Loz-hnoi m'sieqv dorn faaux mv duqv m'ziec-dorngh. Mv nzunc naaiv norm lungh ndiev ninh yienc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx zoux naaiv miuc-dorngh, zoux daaih benx mbuo ziec-dorngh. Mbuo zuqc maaih naaiv Tin-Hungh miuc. Hnangv nor ninh daaih goux duqv mbuo a'zanc naaiv m'sieqv dorn. Zoux a'zanc naaiv ninh mbuo m'sieqv dorn haih zipv mienv, haih zoux mienv zoux duqv nzengc oc. Maaih Tin-Hungh ninh gorngv hnangv nor. Da'faanh heuc ninh liuz njiec daaih naaic ninh nyei fun-faqv naamh nyouz liuz, wuov nzunc hnoi ninh goux duqv mbuo yietc zungv, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung. A'zanc aengx gorngv taux mbuo liepc norm Tin-Hungh miuc, yie aengx gorngv taux bieqc Tin-Hungh miuc daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz mv gunv mbuo yiem biuv ziuh deic-bung, mbuo haih liepc duqv Tin-Hungh miuc an jienv, mv baac mbuo gong-daqv nongx haic aqv. Se daaih duqv gorngv jienv naaiv. Muoz, yie mbuo se daaih mbuo nyei gorngv heuc Tin-Hungh miuc, yie mbuo daaih norm dorngx njiec jienv bun jienv mbuo, yie mbuo mangc jienv mbuo nyei oc. Hnangv nor, se gorngv bun mbuo mv dungx faix hnyouv. Haiz gorngv yie mbuo naaiv gorn zaangc zoux mv cuotv, nziex mbuo deic-bung mbuo liepc nzoih, nziex mbuo faix hnyouv, mbuo mv dungx faix oc. Yie mbuo njiec mangc nzoih mbuo nyei, goux nzoih mbuo, da'faanh mbuo maaih Tin norm miuc naaiv, Tin-Hungh miuc, yie mbuo daaih mingh nzoih se daaih gorngv bun mbuo duqv hiuv, mbuo huaav liepc nzoih Tin-Hungh miuc naaic, yie mbuo mv baac njiec nyei, bun mbuo mv dungx faix hnyouv. Yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung mv baac yie mbuo mv haih gorngv liepc mv jiex oc, jiex nyei. Yie se tengx ninh douc jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx mbuo corngv mv dungx faix hnyouv. Mbuo nyei deic-bung ziouc dingh jiex nor, yie mbuo corngv oix zuqc taux nyei hnangv nor oc. Zien mienh yie daaih bun mienh taux mbuo miuc aqv. Yie se waac dauh. Ih ndorm yie gorngv deix jienv naaiv bun taux yietc zungv ninh fun-faqv mv gorngv yiem njaaux norm deic-bung, lungh ndiev ziouc dingh mienh maanh baeqc fingx, dauh dauh bun mbuo baengh orn, dauh dauh maaih ninh nyei Tin-Hungh fingx ziux nzoih meih mbuo. Mv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung, ninh se daaih zuqc goux jienv mbuo nyei buov hung naaiv. Cin-maanc mbuo goux nongx oix zuqc buov nongx hung oc. Yie se gorngv hnangv naaiv. Zanc hnangv jiex gorngv nor, naaiv lungh ndiev naaiv gengh jorm. Taux lungh ndiev jorm baac liuz aqv, jiex liuz douz liuz, maaih dorngx baav haih njopv domh douz, njopv douz nyei. Jiex liuz douz ndau mbaang aqv. Ninh nyei jauv ninh hnangv nor. Tin-Hungh gorngv, baengc yaac maaih camv. Naaiv baamh gen naaiv, maaih ninh nyei fun-faqv naamh nyouz aqv. Mv gorngv yiem haaix norm deic-bung lorqc, da'faanh ninh yie mbuo haiz liuz, mbuo maaih baengc, yie mbuo goux duqv mbuo hnangv nor, faanh oix zuqc bun yie hiuv. Yie se gorngv deix jienv naaiv Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor liuz, ninh goux duqv mbuo hnangv nor. Da'faanh zuqc lungh ndiev nyei baengc nyei jauv, mbuo mbuox duqv taux yie mbuo, yie mbuo zuqc njoux duqv mbuo hingh nyei hnangv nor oc. Waac dauh yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Da'faanh mbuo gorngv, mv gorngv Tin-Hungh nyei fun-faqv yiem haaix norm deic-bung, da'faanh haiz liuz, mbuo oix zuqc dorh daaih bun mbuo hiuv benx lungh zaangc nyei baengc mv deix jauv. Yie mbuo zuqc njoux duqv mbuo hingh hnangv nor. Cin-maanc mbuo zuqc buov nongx hung. Waac dauh yie se gorngv jienv naaiv buangh taux mbuo yietc zungv, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung. Yiem naaiv mingh nyei waac dauh yie gorngv nzengc njiemc naaiv buangh gitv yietc zungv ninh nyei fun-faqv naamh nyouz, mv gorngv yiem haaix norm deic-bung, maaih ninh nyei Tin-Hungh fingx ziux nzoih mbuo, maaih kuv fingx. Gorngv wuov zunh waac douc waac nyei mienh gong-daqv zeqc buonc yaac maaih nongx bun mbuo dauh dauh baengh orn. Yiem naaiv mingh jiex hnoi ninh gorngv liuz, yie daaih aengx tengx ninh douc, heuc ninh gorngv yie naaiv waac naaiv daaih douc jienv mingh oc. Waac dauh mv haih gorngv, ninh gorngv heuc yie mv douc naaic, ninh mbuo daaih dorh jienv mbuo mingh taaix, yie daaih gorngv taaix, gorngv jienv mingh nyei, ninh daaih loz-hnoi ninh mbuo daaih zorqv mbuo daaih tengx ninh mbuo douc waac nyei mienh hnangv nor. Mbuo gorngv mienh gorngv daanh yie, yie mv zuqc douc waac, yie daaih douc jienv mingh nyei lorqc, mbuo mv dungx faix hnyouv oc. Maaih mienh camv gorngv heuc yie zuqc tengx douc jienv waac mingh nor, yie daaih douc nyei, mbuo mv dungx faix hnyouv. Liuz mv deix jauv mienh daanh yaac mv haih zuqc yie mbuo lungh zaangc lorqc. Hnangv yie se gorngv hnangv naaiv, daanh zuqc ninh mbuo ganh hnangv, hnangv nor. Yie mbuo naaiv longc gong-daqv yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz zuqc longc gong-daqv nyei. Hnangv nor yie se guaax dauh yie gorngv nzengc njiec naaiv buangh gitv yietc zungv dauh dauh daaih hlo fiuv fai dauh dauh yiem nongx. Jiex nor maaih ninh Tin-Fingx deic soqv ziux nzoih mbuo oc. Mienh muoz aac, ih hnoi naaiv วันเสาร์ oc. Janx nyei wuov 4 hlaax daaih naaiv miuc oc, mienh muoz aac. Miuc yiem dangc wuov nyaah fingx-gorx nyei biauv-nqaang oc. Yie mbuo dauh nqaang naaiv miuc dorn daaih camv nyei oc. Ih hnoi aac, zieqv gaax. Ih hnoi yie mbuo naaiv muonh haic oc, mienh muoz doic mbuo. Maaih ziangh hoc daaih caux jienv nziaauc oc. Mangc gaax yie mbuo camv dauh nyei oc. Ih hnoi mbieu mbieu oc. Nyanc kuv haic oc yie mbuo. Norm sui ninh ganh norm ninh ganh nyanc. Mv dauh naaiv nyanc gux nyei hnaangx nor. Gux hnaangx. Mv dauh yaac nyanc sui. Camv dauh nyei oc. O, nyanc ndaangc liuz loh. Mv deix camv dauh nyei. Ih hnoi nyanc gaam nyanc sui nyanc mbiaauc caux jienv zeiv. Mv deix naaiv zouv. Nyanc lai zuqc nyanc hnaangx, nyanc hnaangx yaac zuqc maaih lai. Gaengh mau lorqc, mangc jienv ngaengc aeqv, mv gaengh mau. Ih hnoi yie mbuo naaiv muonh oc, mbiouh mbiouh nyei oc. Aav dangh yie mbuo camv dauh nyei lorqc, yie mbuo mv baac zieqv gaax mv dauh yiem gouv nyei daaih oc, mv dauh. Feix gouv mbuo daaih oc. Jangx daaih daaih nzunc hnangv feix gouv aqv. Gouv haic. Ih hnoi nor mbuox a'ndiev daaih mangc deix. Mangc deix oc. Yie zungv nyanc baac mi'aqv loh, nyanc baac daaih ziux. Nyanc nzengc nyei loh, nyanc salad. Nyanc baac daaih ziux. Aeqv, siepv nyei. O, nyanc aqv. Lauh haic taux naaiv miuc-dorn aqv, nzuonx naaiv daaih duqv yietc hlaax nyieqc loh yie mbuo. Da'nqaang daaih ziouc Tin-Hungh nyei nduov wuov original birthplace. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv bei. Da'nqaang taux naaiv daaih, yie naaiv muonh nyei lorqc. Haiz nduov wuov Ninh mbuo naaiv zouv mbiauz. Mv deix yaac cingx ninh mbuo a'ndorm ninh mbuo mbatc mbiauz daaih duqv camv dauh nyei beiv mangc gaax. O, camv liuz. Janx-gorx fai ueiv mv bei daaih caux buov hung naaiv, daaih daauh nzunc hnangv. Yeah, six times standing and then six times kneel. Ninh mbuo daaih caux buov hung oc, ninh mbuo mv baac yiem go nyei daaih. Naaiv ninh mbuo ih hnoi ninh mbuo daaih zuoqc wuonh oc. Camv dauh nyei zuoqc wuonh oc ninh mbuo. Cingx daaih benx ziangh, maiv jangx benx ziangh, mv muangx cingx daaih ih hnoi ei zienh ei fingx aqv, ei maaih zienh zungh zienh zungh baaix sipv cingx daaih zeix gorngv wuov baaix daaih naaic njoux njoux jiex maanc maengc dangh saeng nzuonx daaih. Dorh eix nzuonx daaih Tin-Hungh mbuo fongx fing nzuonx daaih lengc hungh buatc morh singx zouv luangh hungh cing ginx hungh cing zouv hungh fei koiv luangh hungh zienh koiv hungh. Nzuonx daaih zien zieqv lingh jin dauh dauh baengh zinh zueiz weic fuqv, jiex daaih yietv banh ziec jaax laangc nzuonx daaih hungh taux banh zinh gorngv liouh sic zieqv buonv zinh zaux zaang. Zorqv juoqv leih dauh longx baengc jiem yietv longx baengc jiem zeih bun ninh yietv yaac zeih yie dorn ziu yietv cietv. She's excited. You're so cute. Last time meih mv zunv, meih zunv jienv nzueic gorx. Gaax yaauc gorngv m'gux zoux daaih fai maa zoux daaih? Combination. Combination. Liuz baac Tin-Hungh kuv fing yaac baaix lingh hmuangx zunv zouv laanh hungh cing jienv hungh cing zou hungh beiv koiv laanh hungh zienh koiv hungh cietv diev lingh binv oc. Maaih zienh zueiz weic tengx ninh tuix nyinh tuix nyou tuix zorng maaih mienh zoux cunv zoux doqc ziouc daaih ziouc saeng ziouc feix ziouc daaih bun ninh liouh sic ziev zingx daaih ih hnoi kanv jin maiv njang kanv doqc maiv mengh se tuix nyinh tuix nyinh tuix nyou tuix zorng tuix zengx sic jien mengh jienv faix. What are you doing? She wants to go in. She's excited. She wants to go in. Ih hnoi ninh mbuo daaih zuoqc wuonh. Mv gaengh taux meih mbuo nyei ziangh hoc. Zueiz jienv naaiv zuov. Not time yet. Puoqv jienv njormh, gaeqv taux ninh mbuo. O, ih hnoi naaiv buo hungh bun ndau wuov Taiv deic mienh muoz oc. Ninh nyei sieqv, ndau wuov sin sieqv daaih duqv hlaax lengh nyeic aqv. O, ih hnoi yie mbuo yiem naaiv tengx buov hung bun Taiv deic mienh muoz oc. Ninh mbuo nyei, ninh nyei sieqv, sin sieqv daaih duqv hlaax lengh nyeic aqv. Mborqv cuotv hnyouv zoux nzengc yaac mv longx. Mingh jaa-morc lorz ndie nzaatv yaac mv longx nor, gorngv waac daaih heuc yie daaih taux naaiv miuc aqv. Mbuox fin-gorx tengx buov hung. Naaiv yiem Janx-Taiv deic-bung oc. Naaiv Janx-Taiv deic-bung mbuo atv waac daaih daaih fin nziex, yiem Zingh Maaiz oc. Mbuo naaiv se dauh naaiv dangc guangc daqv nyei Sorc Yungz tim daaih da'faam hungh kuaa, benx ziangh sin sietv baengc nor, maiv haih longx. Meih mbuo dimv taux ndau, zorc taux ndau yaac mv longx. Ih hnoi mbuo daaih taux kaux taux naaiv Tin-Hungh, naaiv yie mbuo yietc zungv ninh fun-faqv yangh nyouz yiem naaiv tengx mbuo buov hung. Mbuo nyei jaa-fin ziouv naaiv se daaih koi jienv naaiv, gorngv wuov dangh gueix yietv lorngh, dangh goix hmz lorngh oc. Ih hnoi nzuonx daaih ging nzuonx oc, nzuonx daaih Tin-Hungh mbuo ginx dangh zouv jaa-ben, nzuonx daaih ninh naaiv se tov dangh haaix se dangh gueix yietv lorngh, dangh goix hmz lorngh. Nzuonx daaih dangh baac dangv Tin haaix se Sorc Yungz tim zoux daaih faam diuh hungh kuaa nyouz zaangv aqv, benx ziangh mv deix sin sietv zong benx nzonc daav lorqc, buonv-sin dauh zaangc ei yuoqc maiv nzaanv dimv yuoqc maiv beu. Cingx daaih kaux taux Tin haaix se kaux taux Tin-Hungh mbuo, ih hnoi nzuonx daaih mangc Tin-Hungh mbuo nzuonx daaih ei haaix se dorh maaih haaix se tim yuoqc nzuonx daaih ei nzuonx dien daaih benx ninh daaih faam diuh hungh kuaa nyouz zaangv buonv-sin dauh zaangv. Sin sietv yaac oix dingh nzuonx daaih nongx baengc jiem yietv nongx baengc jiem zeih hieh zienh haaix ndau maaih haaix se yietc diuh gorngv-zuiv 500 cong zienh. Benx duqv haaix dauh cong zienh cong gueiv nzuonx daaih zorc longc yaac miuv oc, nzuonx daaih oix mangc Tin-Hungh mbuo domh nzoih yiem naaiv fun-faqv naamh nyouz. Oix zuqc kuinx nqoi dauh dauh cong zienh cong gueiv yietc diuh gorngv-zuiv 500 cong zienh domh nzoih kuinx nqoi njiec zienh orv gueiv nzuonx daaih maaih haaix se gorngv kuinx nzanc. Nzuonx daaih gorngv cuotv mv deix sin sietv dongh benx sin laaix dongh se gorngv daav lorqc, buonv-sin dauh zaangc sietv daaih se jorm dongz laangc dongz. Ih hnoi oix zuqc nzuonx daaih jorm yaac oix laangh sienx heng sienx piatv sienx heng sienx zuiz Tin-Hungh kuv fing nyutc daaih lengh nyutc guaax mou sin zouv laangh hungh mbuo oc. Nzuonx daaih ih hnoi fun-faqv naamh nyouz baaix zienh baaix singx tengx ndaangc mbuo mbuo ziepv ninh zipv youh nzuonx daaih zipv ninh zuqc zienh zuqc singx. Fongc nzoih Bienh Hungh mbuo ih hnoi ziux gomv ziux goux nzuonx daaih fun-faqv daaih faang diuh fun-faqv joux zaangv yiem zoix haic zeih gorngv gorngv wuov, zingh maaiz bienx bung deix fun-faqv nzuonx daaih zeih gorngv haic sic mbuo dauh dauh guaih guaih zeix diuc ih hnoi dapv dongh dongh nzuonx daaih siouc zoih gengh siouc zoih bungx zoih baengc jiex nyiex yaac bun dorh baengc jiex zeih baengc leih sin sin leih zorngh norm baengc jiem hietv norm baengc jiem zeih beiv hnangv fatv suiv ding liouh. Nzuonx daaih nyuoz dauh zaangc dorng baengc lorqc tutv orn tutv dauh zaangc lengh tutv sin tutv maa leih orn tutv maa leih siux baengc leih sin sin leih zorngh norm baengc jiem hietv norm baengc jiem zeih beiv hnangv fatv suiv ding liouh oc. Laengz zingh oc. Bun mbuo nongx, bun mbuo dauh dauh nongx aqv, sieqv nongx aqv, bun mbuo sipv zoih mbuo gorngv wuov buov hung bun mbuo dauh dauh nongx oc.